karaha ty develop zegny tsy maintsy stand up fa zandry aby. Magnano kaizandrako izy kanao mamamory sport waiky se da fa tafangia aminjegny angatagna andrezany koa mba tonga amin'ny tanjo ô magnanino ampanina amin'izy manampogna vamignely zay vao tafiboaka amin'ny be angataka mba partage eny andre vidéo zandry aby ty fa masolo mariny kone kesi misaotra anao kesi misaotra anao kesi misaotra anao merci zandriko Efa madini